Fatura. Doğalgaz yardımları şöyle anlatayım ben size. Soruların hepsini okuduğum için hemen cevap vereyim. Doğalgaz yardımları sadece E-Devlet üzerinden yapılır. Vakfa gidip başvuru yapmaya çalışmayın çünkü vakıflarda başvuru yapılmıyor. Doğalgaz yardımlarınız kabul edildiği zaman E-Devlet'ten takip edebilirsiniz. Bu yardımlar bölgelere göre değişiyor, illere göre değişiyor, iklim sıcaklıkları ve soğukluklarına göre değişiyor. O yüzden 2 kez yardım yapılır size. Bu yardımları faturanızı götürürsünüz. Aldığınız yardım E-Devlet üzerinden İbareyi görürsünüz zaten ne kadar yardım yapıldığını. Örnek veriyorum 1200 liralık bir yardım almışsınız. 500 liralık bir fatura gelir. Onu gider yatırırsınız. 700 liralık bir limitiniz kalır. Doğalgaz yardımları bu şekilde şekillenir.